Régis Maillot, vous êtes heureux de la fin du masque? Oui, aux joies, au bonheur, aux félicités, c'est officiel. La fin du masque en extérieur. On va enfin pouvoir revoir les gens tirer la tronche dans la rue. Quel enchantement que de retrouver ces bouches fermées, ces mâchoires crispées, ces lèvres nonchalantes, motif impressionniste du tableau triste de nos métropoles progressistes. Ah, c'est beau ce que je viens de dire. Merci la vie, cela me manquait tellement depuis un an de ne plus voir ces visages nonchalants, ces tronches de bidet, ces têtes hautaines aux lèvres pincées, que naïvement je pensais que les Parisiens étaient devenus sympathiques. Faut être con. En fait non, rien n'a changé. Sous le masque, vous avez vu, c'est le retour du masque. Alors pour nos auditeurs de province qui n'ont pas la chance de connaître la joie du vivre ensemble à Paris, sachez que Paris est cette ville merveilleuse où sourire dans la rue est quasiment puni par la loi. C'est vrai. BPMH, brigade parisienne de la mauvaise humeur. Bonjour, bonjour monsieur. Je vous interdis de dire bonjour. Ne stationnez pas ici, mettez-vous en plein milieu de la chaussée. Mais pourquoi en plein milieu? Parce qu'on est à Paris, le principe est d'emmerder les autres. Vous savez pourquoi je vous arrête? Bah non, contrôle au faciès. Ça fait 2 minutes qu'on vous observe. Vous avez souri 3 fois, monsieur, 3 fois. Écoutez, ça m'a échappé, je suis absolument confus. Quoi? Je disais, je suis désolé, on est à Paris, on s'excuse jamais. 150 € d'amende et un tote bag à Hidalgo. Ah non, Ouais, c'est tiens. ça le pire, je crois. À Paris, on ne plaisante pas avec l'esprit de sérieux. Le sourire est une marque de faiblesse dans cette ville. Chacun sur son trottoir se prend pour une star, le mépris vissé aux lèvres. C'est le concours de la barbichette, le premier qui rira aura une tapette. Avant, sourire à Paris était déjà une faute de goût, maintenant c'est pire. C'est une prise de risque. À minima, un signalement sur Twitter pour harcèlement sexuel et plus généralement, c'est l'occasion de se faire vider une demi-lacrymo dans la figure. Hashtag MeToo, oh le cum, tu m'as fait un smiley, quoi. La mine enjôleuse et soupçonneuse. Pardon? Pardon? Quoi? Je suis trop choqué, quoi. Je suis trop choqué. Les gens changent de trottoir, un air ravi à un arrêt de métro et paf, la BAC débarque. À se demander si, comme les scooters, le stationnement souriant sera un jour interdit à Paris. Je me rappelle une fois, il y a quelques années, en arrivant à un arrêt de bus, j'ai osé dire bonjour. Les gens ont tous détourné le regard, certains même ont pris la tangente. Bon, à l'heure des charges, il était 7h du mat, je rentrais d'un EVG sous extat déguisé en marsupilami et chotisier sur place. Mais tout de même. Vous faites ça, vous? Ouais, bah ça m'est arrivé. Mais on se Sous découvre. le masque, le retour du masque. Néanmoins, cette annonce m'a procuré une vraie joie hier soir alors que je profitais d'un drink sur une de ces terrasses typiquement parisiennes. Bref, je buvais une bière tiède à 10 balles entre une palette de supermarché sur une place handicapée, entre une poubelle et un pigeon mort qui servait des tapas à deux rats. À côté de moi, tout à côté, hein. C'est vrai que depuis la réouverture des terrasses, les gestes barrières ont tellement disparu que je suis tombée 2 fois enceinte. Une jeune femme dont le propos laissait entendre qu'elle avait suivi de brillantes études d'épidémiologie sur Instagram s'est confiée avec grâce à l'assistance. Non mais de base, les masques ça sert à rien wesh, hein. Suffit de réfléchir avec sa tête. Parce que si l'oxygène il passe à travers le masque, et ben le virus il passe aussi, c'est logique, hein. Et ben c'est pour ça que moi quand j'ai le masque, et ben j'arrête de respirer. Comme ça il y a plus rien qui passe. Je sais pas si telle est la définition de la sélection naturelle, mais cela m'a redonné le sourire.